Hey,
Belum tahu ya kembali kau ini yang itu kau. Ram. Itu macam ada besar sedikit bukan ya? Itu yang apa? Jaya pulang kau di kita. Kami umbo. Baik sudah kasih. Kalau kita mau
yun si Kuya Tito. Asa ka nakalak ko. Kuya Tito. Magkotya. Magkotya may anaw ka. Tara po. Alam na. Okay. Itu bagian terakhir untuk kurang sini kotak. Temun. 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 Alam na yan, lo. Alam na. Traffic na ano na yan, lo. Please, prone na na. Ano, ba yung pangkakas? Ay. Ay. Masante ka mo na. Ah, ba? Ba't yung dress gabi mo na? Ay, alam na. Ano, ha? Patay ka? Kanto, ba't yung na to, ha? Langkaw, makalakas ni mo marata. Dress, bangkote, yaman yan, ang ka. Karas, yes. Sepanjang itu kan. Ini yang lawan kan. Ini yes ya. Pulang res ya. Oke. Pulang res. Ah. Jamin alek no. Bye bye game di dalam. Pulang res, Pak. Cuy. Belain ya. Enggak kira cukup kita lo. Telo tiwana mal maki kereta binaan pasak sami pasak bisa pasak bisa sih ayo sebulan sih sampai sih ini kita bisa sih tapi blas itu tawa tak boleh. Dapat tangan tawa boleh. Kalau betul.
Pahaya bibit tu res. Pakoi sam tu. Pakoi. Gigi tapi. Apa mak? Timbak ya tu. Sini lah yang nak baru Bang Manuk ambil lah duit Darawan mana lagi? Ini semua tau yang tata liukan ni cikam ambil lah ni nak tahu ke pinau dah ke pinau dah kau dia kita perlu larap main-main bapak dah. Saya dah kau poin tu. Si Batman eh si anu waktu maka si kolong oh dah yang penting langkah masih tahu ada apa berapa si Bano bawa muta lu bawa dia. Ini mana ni? Mata open. Mata open. Ready?
Bangkote ya, sebenarnya boleh. Ada bola. Tim 2. Kebancak kita bola betonan. Ada. Ayo. Tahu. Ada bola. Kamu. Kamu. Ada. Ini. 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 Ini